Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Ya, nyan teupo lom. Nyan. Jinoe ata Abi Daud. Ya, judul Samahani. Samahani ti. Judul jai ibadat. Ibadat. Nyan, ban, nyan ka teuntèe keu Allah. Jadi, gobnyan cit le naseuhat. Le naseuhat. Ata mandum jih mandum naseuhat. Ya, hai ureueng tuha. Ureueng tuha. Ni kan buleuen naseuhat. Peugah peupingat haba kan. Tabaca jinoe saboh syaé Abi Daud deungon judul Naseuhat atau Ibadat, nah. Ibadat, sabai. Assalamualaikum, phon ulôn ucap saleuem horeumat keu Cék Maidia. Para peumirsa timu ngon barat, pih hana silap saleuem ulôn ba. Ateueh bak manè tupèe meulumpat, ateueh bak langsat aneuk cempala. Saboh syaé nyoe jinoe lôn surat, judulnya Ibadat lôn beri nama. Aneuk leuek dara ateueh bak Asan, na ticém tubang ateueh bak Dilieb. Keutahui olehmu adalah Ramadhan na kheueh peuluang nyang paleng that dhiet. Seumbahyang sunat pada buleuen nyan fahla jih saban deungon seumbahyang wajéb. Teutapi nyang bèk, wahai dum rakan, sunat takeureujakan, tinggai nyang wajéb. Nyang bèk. Soe nyang tinggai wajéb sunat geupiléh, nyan ka salah piléh lagèe nyan cara. Pih meuteumé cit fahla ubé phéh, tabalek tulis paléh ubé pha. Ikam keunoe. Betul, betul, betul. Nah, fahla ubé phéh. Ya. Paléh ubé pha. Fahla ubé phéh. Soe tem puasa lagèe uroe nyan lam buleuen Ramadhan deungon peunoh iman dan yakin keubiet, Allah Ta'ala ka neuampunkan dosa ureueng nyan rayeuk ngon ubeuet. Barang siapa nyang na adakan pada bulan Ramadhan, taraweh ngon witir, na beuseulawat dan tadarus Quran, Allah berikan pahala raya keubiet. Óh uroe raya pih meunan macam, ingat hai rakan geutanyoe rayeuk ngon ubit, meu'ah meumeu'ah seusama insan, inong ngon agam lheueh seumbahyang Id. Betul, betul, betul. Nyang beuna mandum kan? Ya. Di ureueng jameun bah droe ka laéh, hana geuwéh-wéh bak buet ibadat. Betul. Sunggoh beuzikir rateb ngon tasbeh, sira geupreh-preh Lailatul Qadar. Di ureueng jinoe laén lom macam, bak bulan Ramadhan keureuja sunggoh that, bak buet cari wang dum kri geuraéh, hana geuwéh-wéh meunyoe goh meundapat. Kita semua atau geutanyoe wajéb meurunoe atau meungaji. Barang siapa nyang han tem meurunoe, keubiet that rugoe atau paleng rugi. Ya. Tuntutlah ilmu Nabi neusurah, walaupun jauh keu neugri Cina. Meunyoe meuteumé tacari laju, bah makan waktu nyang cukup lama. Beutôi dak that, noh? Beres. Nyang ladom ureueng na cinta lihat bak buet ibadat sunggoh that keubiet, bak jak meurunoe cit hana seumpat, buet laén banyak that meukarat keubiet. Peue nyang tapeubuet bak na ileumèe, buet tirée-tirée cit hana jeuet ngui. Bah taseumbayang Uh-uh ngon ulée, sang kaméng batée hanjeuet meukulhu. Meumada onoe ca-e nyoe dilée, di laén watée lôn sambong lagi. Kadang na haba gata meuteuntée, lôn tuan lakée maáf kan neubri. Lôn tuan kirém saleuem horeumat keupada Cut Hab ngon TA Sakti. Beutôi. Saleuem mulia keu M Ridha Ahmad, saleuem horeumat keu Keuchik Ramli. Oh, beres, beres. Na mandum, oh. Na mandum. Pih hana tuwoe saleuem mulia keu ayah muda ngon Teungku Puadi, keu Tubuki Paték dan keu Septiawan. Han lôn lupakan saleuem ulôn bri. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, geutanyoe hana geubri. Ka mungken meunoe nyan ka geujama. Ka geujama. Ka geujama. Ka keurakan mandum ke. Wassalam dari Abi Daud Samahani Kuta Malaka. Nya. Beres, beres, Abi Daud. Beres, Abi Daud. Nah, nyoe Pak Cok. Ya, teungoh Abi Daud teungoh geupeugah laén-laén lom. Laén, akhirnya cit hana preng. Ha? Yang penting na ca-e kan? Ya. Karena deungon na ca-e gata nyang geukirém nyoe, tanyoe seumangat. Seumangat, geumbira habéh. Geumbira. Droen cit that geumbira, panyang that malam. Panyang that malam lé. Ijok kurusi ya. Sang kurusi nyoe mupèr sang. Lagèe som. Muweng lé, muweng lé watèe. Ha, lagèe som. Nyoe kurusi nyoe meunan cit, nyoe ka ipeupaneuk bacut. Nyan meunyoe tagidong jih keudeh ipoh. Ulangèe keudeh. Jinoe sapoe lom. Nyan ban jinoe geumpat saboh ca-e geupeugah lé Teungku Asoe Lhok, meu'ah, meu'ah. Meu'ah, meumeu'ah. Meu'ah, meumeu'ah, ya. Ha, nyoe peunteng cit kan? Ha, nyoe peungirém Teungku Asoe Lhok. Teungku Asoe Lhok ka meu'ah, meumeu'ah, ha? Beutôi. Nyan, oh, uroe raya. Ah, uroe raya. Jadi, syedara-syedara ulôn tuan, nyan keuban ca-e-ca-e nyang ka kamoe baca meunokon dari awai sampai akhé, nyoe mantong na cit ca-e bak ulôn tuan. Ha, deungon judul Meu'ah Meumeu'ah nyang geukirém lé Teungku Asoe Lhok. Beutôi, beutôi. Peue-peue na silap-milap lagèe haba ayah muda peugah bunoe, nyoe meu'ah meumeu'ah bah habéh, ya. Beutôi. Karena maaf, meumaaf nyoe le that pahala. Beutôi. Jadi, bèk na tanyoe meudendam-dendam. Ah, hanjeuet. Assalamualaikum, kaum ikhwani dum umat Nabi mukmin lam donya. Ya, beutôi. Keu bandum waréh gleh deungon suci, duson ngon pasi bandum syedara. Saleuem meupeuék tabek meuriti, sambot hai akhi saleuem teumapa. Tanda mulia tanyoe Islami, saleuem kheun Nabi sunat tabaca. Alhamdulillah, Allahu Rabbi, pujoe Ilahi nyang Maha Esa. Seulaweuet saleuem takheun keu Nabi, sidroe rasuli nyang that mulia. Amma ba'du, laju mulai ulôn cirawi dua lhèe banja. Habéh puasa buleuen nyang suci, ka Idul Fitri meu-uroe raya. Beutôi, beutôi. Geutanyoe Islam saban jeuet jeunsi, bak uroe Fitri peunoh mulia. Uroe keumeunangan umat Islami, silaturahmi umat seusama. Bak uroe raya tanyoe nikmati, kunjung famili sanak saudara. Di uroe fitrah meu'ah ngon umi, seureuta abi gurèe ngon pama. Dum keusalahan rakan dan ahli, ngon até suci peumeu'ah beuna. Bèk na lé karot keudot ngon iri, dum umat Nabi meumeu'ah desya. Bandum geutanyoe sinoe di bumi, ubak Ilahi tamohon pinta. Insan takwa pahala geubri, dahsyat han sakri meulipat ganda. Beutôi, beutôi, beutôi. Pahala meu'ah peumeu'ah salah si biti, meunalah geubi leupat tan raya, sifeuet peumeu'ah tapinah iri, nyan gaséh Ilahi taingat beuna. Beudôh geutanyoe jinoe hai akhi, muda ngon mudi bandum syedara, bak uroe raya silaturahmi, sama Islami umat tabina, bak uroe fitrah meutuwah bagi, dari Ilahi meuteumé phala. Meunyoe geutanyoe pakoe yue Rabbi, meutuwah bagi dapat syeuruga. Jaga ukhuwah ban sunnah Nabi, jaga pribadi deungon saudara, jaga agama beuna taati, bék sampai simpi roh dalam cupa, jalin ukhuwah papah syari'i, seusama Islami gaséh seutia. Lam uroe raya beuna meungeureuti, tanyoe ka suci, bék lé teunoda. Nyan bék lé kuto. Bék peungaruh-peungaruh lé. Bék enteuk lheueh uroe raya, pike teungoh tapreh lom, mam, nyoe na udeb. Bék pike tho keu lakée meu'ah lom. Lakée meu'ah lom. Ka meunan tapi. Nah, nah, jak buet. Jadi, memori han glé-glé. Peulom sabe droe-droe nyang jeuet bék na lé jahé ngon keuji, teukaboe iri zalém ngon hina. Beutasadar droe óh dudoe paki watée keumbali ubak Rabbana. Beutôi. Peulom sabe droe tanyoe ngon abi deungon famili kadang meudawa, jak lakée meu'ah bagagai akhi, supaya ngat li iri ubena, barokon reutak teurintak titi, bak uroe fitri meu'ah beusigra, supaya tanyoe toe ngon Ilahi, nyoe sunnah Nabi wajéb tabina. Beutôi, beutôi. Beuna tapike wahé o akhi, tanyoe Islami raya that phala, nibak Po teu Allah meulimpah geubi, bak Idul Fitri nyang that mulia. Soe nyang tem bina silaturahmi bak uroe fitri tameu'ah desya, jiôh ngon bala teuka rahmati, meutuwah bagi tamong syeuruga. Uroe raya nyoe tanyoe keumbali, fitrah ngon suci ka gleh dum desya. Bék lé teunoda desya nyang kali, jinoe hai akhi tingkatkan takwa. Peue nyang ka lilée teupeh teujadi, nibak Ilahi tamohon pinta, bak uroe raya tanyoe beugeubi pangkat nyang suci, muttaqin takwa, dalam tapike beuhase muri. Lheueh Idul Fitri nanggroe tabina, jaga ukhuwah tapapah neugeri, damé abadi geutanyoe jaga. Jinoe tapeugleh peubeureuséh até, diri pribadi meucuréh bék na, ngon waréh lingka bék dawa-dawi, silaturahmi sabe tajaga. Etnoe keu ca-e hase meurawi, meu'ah hai akhi kadang na gasa. Nyang peunteng ingat umat Islami, bak Idul Fitri bék lé meudesya. Beutôi. Alhamdulillah, Allahu Rabbi, Allah nyang Ghani, Maha Kuasa. Ulôn tôb haba ka tamat rawi, bak Aceh TV kamoe tôb haba. Seukian dari Teungku Asoe Lhok, syaé keunoe ka trok ka lheueh lôn baca. Beutôi. Mudah-mudahan barôh ngon pucôk. Nyo. Nyan. ca-e rakan euk siap seudia. Hana lé ca-e nyang ureuëng kirém. Wahé Eu Polem, peue lom tabaca. Beutôi. Nyan, oleh kareuna nyan rakan sinaroe, ka seb keu inoe lôn tuan baca. Bak Seunin ukeue singoh troh bak gantoe, beutôi, kamoe teuka lom keunoe laén meubaca. Meuseu na peumirsa nyang hawa lagée nyoe, neupeugét hareutoe neukirém sigra. Ya, beutôi. Droeneuh tuléh neujok bak kamoe, bak TV inoe laju lôn baca. Ubena naseuhat nyang neukarang lé droe ka ureuëng deungoe bandum syedara. Ya, ya. Jeuet keu naseuhat manfaat óh dudoe bila geutanyoe woe bak Allah Taala. Han. Jadi, inoe keuh mantong syedara-syedara ulôn tuan bak watée nyang beubahgia nyoe, ca-e-ca-e nyang ka lôn tuan baca beurhubong ca-e phon pih hana lé, nyang singoh akan tasambong lom bak watée nyang laén. Mudah-mudahan peue nyang ka geukirém lé ureuëng-ureuëng kirém ca-e nyoe beujeuet keu naseuhat, peutama keupada ureuëng karang, nyang keudua keupada geutanyoe nyang deungoe banmandum, dan meunan cit kamoe nyang baca. Jadi, banmandum tatueng manfaat, nyang gét-gét tacok, nyang brok-brok taböh, bék gadôh kira-mira. Oleh kareuna nyan geutanyoe supaya ngat jroh, nyan tameusaboh-saboh ngon syedara. Beutôi, beutôi. Na bacut kareuet deungon teugantoh, kadang hana meuoh tameu'ah desya. Beutôi. Oleh kareuna nyan, ureuëng, rakan meutuwah, inoe ka sudah lôn suson haba. Lôn tuan disinoe Syekh Media Huh dan Teungku Muhammad Pijai, beutôi, nyang ka geujak keunoe meuwakili rakan sinaroe troh bak direktur utama dan troh bak kameramen dan sekuriti nyang na disinoe, nyo, laén hai adoe MC lam kama. Nyo, beutôi, beutôi. Meunan cit peumirsa nyang ka neukalon kamoe nibak watée nyoe ka geumbira tadeungoe ca-e tradisi nanggroe. Seuni tutoe nyoe peunteng lagoena. Beutôi, beutôi. Oleh kareuna nyan, inoe teuleusoe ca-e bak kamoe ka siap meubaca. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidrat deuh.